Ma arvan, et kollektiivsed töösuhted Eestis jälgivad oma arengus üsna sarnaseid mustreid nagu mujal Euroopas ka. Ja kollektiivsed töösuhted just nimelt läbi ametiühingute ja tööandjate dialoogi kindlasti olulisel määral ei kasva. Ja teise olulise nii-öelda märksõnana tooksi välja siis nende arengu pigem avalikus sektoris. Ma kollektiivside töösuhete olulisel kasvul täna ruumi ei näe. Ma usun, et sellisel avalikul tasandil läbirääkimised kindlasti toimuvad, aga ikkagi peamiselt avalikus sektoris. Ma täna ei näe seda, et erasektoris võiks tekkida suur ametiühingu liikumine, sest erasektori ettevõtted on selleks liiga väikesed ja sellistes firmades, kus töötab 2-3 inimest, tavaliselt ei ole lihtsalt ühele osapoolele veel ruumi, nii et töösuhted arenevad oma loogilist radapidi nii nagu mujal maailmaski. Ametiühingute mõjujõud on Euroopas kahtlemata nõrgenenud, sest et paljud sellised töökohad on liikunud Euroopast välja, kus ametiühingud oma liikmete õigusi kaitsevad. Nüüd ametiühingute tugevnemise eelduseks tõenäoliselt on see, et need töökohad liiguvad tagasi või ametiühingud liiguvad muudesse sektoritesse. Raske öelda, kas täna on teenindusfääris seda vajadust ametiühingu liikumise järele nii palju, kui teda on olnud tööstussektoris. Inimesed kindlasti vajavad omavahel sellist võimalust nõu pidada töötingimuste üle ja selline infoliikumine on kahtlemata ka väga vajalik. Seega ma arvan, et ametiühingu tegevuse asemel astuvad hoopis uuemad informeerimise ja konsulteerimise meetodid. Tehnoloogia areng juba selleks loob omad eeldused. Ning teiseks arvan, et ettevõtted, mis tegutsevad tihti peale mitmes tegevuskohas või kellel puudub keskne ühtne asukoht, nii on sunnitud kasutama juba tavapärasemast erinevaid töötajate kaasamise viise. Ei ametiühingudega tööandjad panustada tõenäoliselt piisavalt sellesse, et vältida konflikte, et töökohal toimiks normaalne dialoog. Ja mõnes mõttes on selline seisund ka mõistetav. Sotsiaalne dialoog Eestis on üsna noor, kuid selleks, et olukord saaks muutuda paremaks, peaks eelkõige ametiühingud suutma oma nõudmisi ja taotlusi esitada tööandjale rohkem arusaadavamalt ning ka mõistma, et majandus selline struktuur, kus ametiühingud olid väga tugevad ja võisid dikteerida töötingimusi, enam ei ole selline. Euroopas ja Eestis on inimeste mobiilsus väga kiiresti tõusnud ja ka ettevõtted ei ole alati seotud enam ühe tegevuskohaga. Nii et juhul, kui ametiühingute tegevuse tulemusena toimuvad majanduskeskkonnas negatiivsed arengud, siis võivad lahkuda kas inimesed või ettevõtted. Kollektiivsed töösuhete seadusandlus on kahtlemata ajale jalgu jäänud ja selle parandamine kindlasti peaks olema üks prioriteete. Vastasel juhul sotsiaalne dialoog Eestis sellisel mõistlikul moel ei tekigi. Olukorras, kus ettevõtjad ei usalda ametiühinguid ja seadus neid ei kaitse pahatahtlikkuse eest, ei julgusta neid ettevõtteid kollektiivlepingute sõlmimisele. Seega peaksid ka ametiühingud ise olema huvitatud sellest, et seadus annaks ka ettevõtjale teatud tagatisi, sest ainult selliselt on võimalik jõuda vastastikus usalduseni ja lepingute kasvuni. Tööandjate ja tööütjate vahel tekivad teatud kokkulepped
nagu printsiipide osas, mis ei ole käsitletavad otseselt lepinguna ja pigem näitavad kummagi poole head tahet ja soovi arendada töökeskkonda ja sotsiaalsuhteid. Eesti tööandjad täna on kindlasti palju rohkem valmis ära kuulama ja arvestama töövõtjate huvidega, sest tööpuudus on tõenäoliselt Eestis suhteliselt terav juba praegu ning vastastikuste huvidega arvestamine on konkurentsivõime alus. Eesti Tööandjate Keskliidu ja Eesti Ametiühingute Keskliidu vahel on täna käimas peamiselt läbirääkimised alampalga osas ja alampalga läbirääkimised on nüüd küll viimastel aastatel peatunud, kuid tõenäoliselt juba sügisel need uuesti tekivad. Muudes küsimustes me läbirääkimisi, mis viiksid kokkulepete, nii otseselt ei pea. Eesti Ametiühingute Keskliiduga meil on väga töine suhe Eesti Töötukassa ja Eesti Haigekassa nõukogus. Meile täna ametiühingud on siin olnud pigem konstruktiivseks partneriks ja tuleviku vaatavalt me pigem näeks seda, et omavahel peaksid läbirääkimisi mitte kesktasandi sotsiaalpartnerid, vaid harutasandi sotsiaalpartnerid või siis ettevõtjad ja tööandjad juba nii-öelda esimesel tasandil. Noh, sinna on veel mingi maa minna, aga ma usun, et kui parandatakse ära ka kollektiivlepingu seadus, siis need kollektiivsed töösuhted tekivad. Kahtlemata teatud esinduslikkus peab organisatsioonidel olema, aga siin tuleb arvestada ka seda, et tööandjad ega ka töövõtjad ei pruugigi organiseeruda sellisel moel, et tekiks mingisugune enamus, kellel on siis õigus läbi rääkida vähema osa nimel. Kui meie ettevõtluses täna on 80% moodustavad mikroettevõtted, siis tõenäoliselt on väga raske ette näha, et meil tekib väga suure esinduslikkusega organisatsioone. Nii et pigem peaks esinduslikkuse kriteerium kätkema mitte niivõrd liikmete arvu, kui pigem selle organisatsiooni laiemat majanduslikku mõju, tema osa rahvuslikus kogutoodangus või midagi muud. Aga jah, kahtlemata esinduslikkus on oluline ja seda ka töistes suhetes. Meie kutsume üles ettevõtjaid pöörduma probleemide korral kas oma haruliitu või otse tööandjate keskliitu. Töösuhete ja sotsiaalküsimuste korral, ma usun, tööandjate keskliit kindlasti aitab oma liikmeid nii palju, kui see on võimalik. Meie ülesandeks on eelkõige seadusandluse muutmine, aga me oleme valmis ka aitama läbirääkimistel ametiühingutega või pakkuma juriidilist konsultatsiooni juhul, kui selline vajadus peaks tekkima. Meil on täna hulgaliselt näiteid praktikast kollektiivlepingute sõlmimisel, töölepingute seaduse tõlgendamisel ja paljudel muudel juhtudel. Nii et meie kompetents on selles mõttes unikaalne. Me igale liikmele suudame pakkuda just nimelt seda lahendust tema probleemile, mis tal selles valdkonnas on tekkinud.